So እዚኣ ኸ ነዞም ልዕሊ 18 ዕድሜኹም ኣብ ኮሌጅ ዘለኹም level 2 level 1 level 3 ድብል ኮንፊውዝ ዝገብረኩም ደሎ ሓቂ ዘረባ ንኮ ይተረዳእንን ግን ትማሊ ሓደ ወዲ ጽቡቕ ጌር ገሊጽለይ ትጸገም ማለት እዩ እንታይ ኢሉ level 1 level 2 level 3 ሲ እንታይ ይፍልልዩ ናይ ማትስ እና እንግሊሽን ወይ ከዓ ናይ ኮርስ እንታይ ይፍልልዩ ሕጂ እንታይ ይጋጢሞ ነዚ ወዲ ኣብ ኮሌጅ ሲ ኣብ ትናቱ ኮርስ ንፍዕ ኣብ ዓድና ኸም ስራሕ ናይ ስራሕ ልምዲ ስለ ዝነበሮ ጽቡቕ እዩ ሕጂና level 1 ጀሚሩ level 2 ወዲኡ level 3 ውን ብቑዕ ይኻይሎሞ ግን እቲ ማትስ እና እንግሊሽ ኣብ ዝዓዲ ነዊሕ ስለ ዘይገበረ 4 ዓመት 3 ዓመት ይገይሩ ደሎ እቲ እንግሊሽ ናቱ ግን ትሑት ስለ ዝኾነ ገና ታ level 2 ናይ እንግሊሽ ኣይምጻእን ደሎ ሕጂ ንሳት ኮንፊውዝ ትኾኑ ደለኹም ማለት እዩ ትፍልልዩ ኣብቲ ኮርስ ትወሃብዎ levelን ኣብቲ ማትስ እና እንግሊሽን በበይና ዓይነት እዩ እቲ ናይ ማትስ እና እንግሊሽ ናይ ግድን እዩ ክተምጽዎ ኣለኩም እቲ ናይ ካልእ ኮርስ እንድሕር ተገዳስነት ኣለኩም ተምጽዎ ግን ሕጂ ዝወዲ ሓደ ሓውና ማለት እዩ እዚ ኤርትራዊ ሓውና እዩ እታ ማትስን እንግሊሽን ስለ ዝበርቱ ዕቑር ዳርጋ ሕቑ ይሂብዎን ብዙሕ ኣብአን ኣይድምዕኒ ነይሩ ግን ኣብቲ ኮርስ ግን ስለ ዝፈትዎ ኣብ ዓዲ ከዓ ልምዲ ስለ ዝነበሮ ጽቡቕ ጌሩ ተታሒዝዎ ጽቡቕ ፕሮግረስ ገይሩ ግን እቶም ኮሌጅ ሽዑንታ ኮይኖም እቶም መምሃራን እቲ ናይቲ ኮርስ መምህሩ ብቑዕ ዝወድስ ኢሉ ክሕልፎ ደልዩ በቲ ሕጊ ግን እተን ማትስን እንግሊሽን ንሕዳ ተን level 2 ደይምፅአን ክሓልፍ ኣይክእልን ኣይፍቀዶን እዩ ሕጂ ብኸም እዩ እቶም ኮሌጅ ሲ ክሓልፍ ዝግባእ ንኸሎ ሳይሕልፉንን ኣለዉ ኢልኒ ነኖኸም ይኮነን ሕጊ እዩ ለዮ ሕጊ እቲ ናይ ማትስን እንግሊሽን level 2 ንሕዳ ደይምፅኻየን እቲ ካልእ ዋላ ድላይ ካ level ብጻሕ ሽም የብሉን ብዘይ ተን ናይ ማትስን ናይ እንግሊሽን ሲ ሽም የብሉን ክትእክቦ ጸኒሕካቱ ኮርስ ዳሕራይ እንግሊሽን ማትስን ሰምፅኻየን ዳኣዩ ሽዑቁም ነገር ዘለዎ እምበር እንድሕር ዳእተን ማትስን እንግሊሽን ደይመጻ ካልእ ኩሉ ነገር የብሉን ሕጂ ውይ ትፍልልዩ ማትስን እንግሊሽን ተለዋኻ እቲ ካልእ ኮርስ እቲ ሽም ሽዑቁም ነገር ኣለዎ ግን እታ ኮርስ ቀሊላትልኩም እቲ ኮርስ ቀሊልልኩም እንድሕር ዳ ኣብቲ ኮርስ ጥራሕ ኣድሚዕኩም እታ ማትስን እንግሊሽን እንድሕር ደይምጻኹም ማዕረ ሽዑቁ ደው ትብሉ ሕጂ ዝወዲ ከምኡ ይኮይኑ ኣብቲ ናቱ ኮርስ ኣድሚዑ ጽቡቕ ላዕሊ በፂሑ ግን እተን ማትስን እንግሊሽን ስለዚ ኣለዋ ደው ኢሉ ማለት እዩ ምሕላፍ ገሊኦሞ ብድሕሪኡ ስለዚ ከዚያ ክትርዳእኩም ምናልባት እንድሕር ዳ ኮንፊውዝ ትኾኑ ኣለኹም እቲ ብዞም ብፋንክሽናል ስኪል ወይ ብኢሶል ትሓልፉ ዘለኹም ማለት እዩ እዚ እቲ ናይ እንግሊሽ ናይ ግድን level 2 ክተምጽኡ ኣለኩም እንግሊሽን ማትስን level 2 ክተምጽኡ ኣለኩም እቲ ካልእ ኮርስ ከኣኒ ተምጻኹሞ ጽቡቕ ግን እቲ ካልእ ኮርስ ዘይሓለፍኩም ኢሎም ካብ ማትስን እንግሊሽን ኣያዕንቅፉኹምን እዮም ሕጂ ኣብዚ ቁሩብ ተፈላለዩና confused تكون هاي تهلو يرداكم so for anybody who is at college and trying to understand what are all the levels we've got level 1 2 and 3 well level 1 and 2 in the language and maths in functional skill or in ESOL you go all the way to level 2 but in course you can start from level 1 level 2 level 3 level 3 is equivalent to A level or T level so if you are in college and you're trying to get your maths and English but at the same time do course let's say you happen to like the course and you're really good at it and you progress quickly you go all the way to level 3 usually they don't allow you to go to level 3 if you don't have maths and English level 2 but let's say your college allows you to join level 3 but that's it you cannot move on from there and even the certificate you get from the level 3 course you cannot use it unless you have level 2 maths and English so the maths and English can hold you back from other courses but the other course cannot hold you back from maths and English so let's just understand you know how these two levels are a little bit different and now I understand last week the people were asking me last week about we went to college they said this so there are two kinds of levels the maths and English is a must if you don't get that one it will hold you back from the other program but the other course does not hold you back from English so if you have to choose, prioritize the maths and English, okay? I know some people give more time to the course, less time to the maths and English. That is wrong. You have to give more time to the maths and English because if you don't get it, even if you reached level 3 in the course, you still cannot get your certificate out of the college. The college should not give you a certificate for level 3 of your course if you don't have level 2 of maths and English. It means that you cannot communicate, you cannot write and read. You cannot measure. So how can you go and work in a company if you don't have maths and English? That's how they see it. Okay, I'm not the one making the rules, but I'm just telling you how important it is for maths and English. Okay? Thank you so much. Have a good day. Bye from now.